Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Kablaawan tayo man, lagi ti papagayam tayo ada Lara Ignacio. Ken ulitan mi ti mang kablaaw ken ka Lili tamali jay na isurat iti naminsan. Saan na ma-edit da jay ta naka-on-airan. Lili del Castillo, Jenilyn Rimurin, ken kadakay aminan ngawan labas. Ket ita, adoy ti pakasaritaan anapauluan. Makarengreng. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Apay mo dagita at tao? Asino man ay ti kaluksaw mao bakit? Dagiti tumanagoob Kaya kaluksaw mo dagiti asap. Ket normal mat kadakwa na dagita. Imbag kumaano tao ti agtagoob. Talaga saan anormalan. Talaga ang makaluksaw kaan. Nasa umon. Ha? Anya ti kaya't masawan? Isungaro da masurunak. Tatao ti tumanagoob idirabi Unay daytan kaka. Adaya mo't agtagoob at tao. Anya kitawanan. Kasta unay ti pamayanday dirabi Di dagpakaturog. Ay maluksawa ka talaga. Di pa'y lakit agsira ti karabukob da. Tapno saan dan ang makadisturbo ti panaturog. Unay daytan kaka. Imbis ang maayayo ka, tagkakantada. Saan mo't tamaluksaw ka, makatitilong mo ngamen. Kay kayat ko pa yun adenggan ti uni ti kulaaw Ngamdagi ti kasla kulaaw ngagkakanta dita. Unay daytan kaka. Apay, ayan na, kagura yung launay na iti agkakanta, kat nakaragrag sa kadengdengan. Anya, pakaragsagam ti makarengreng abanag. Kanta day dyan na, iso asaan ang makarengreng. Nagsiyaat to pa'y. Ayak amu ka na kayo? Amuyaw, saan nyo nga minama-apresyar ti kanta no musika, ta saan kayo anaasam? Husto ka, jak kayat ti ariwawa wano noise. Makarengreng, naawatam. Saan mat ang noise ti music kas kada kanta? No di kat liw-liwa ti lapayag. Makaliw-liwa ki den jaglalaaw dita, kadag tagtagoo bakas laasaw. Una detan kaka. Amuyo na nang. Tapno ma-presyar yu ti kanta, agkanta kayo mo. Day takatin nakararamidan, bakbakitan ako. Na, pagbabakitan ay ti panagkanta. Di ula tultuladan ni nanapasing, akay kayat na ti agkanta. Nagitay pa'y birit songs ti pag-aayat na akantaan. Kunam takay kaya na tinois. Di ka amaw ngaglilin naaw da ngagkakabalay. Ngam saan damot nga aga-apa. Napigsa lang ti panagsasauna ta napigsa ti music. Masapol nga ro da pigsaan damot ti agsaw tapno agdidinengeg da iti sao. Day ta nga ro ti ibagbagak. Awan aridenggan iti pagtaengan da. Pasig amin nga inriyaw. Takasano ka nagpigsamot ti pamayanda iti music da. Kasla dala tuleng amin. Jak laki di kayat ti kasta pagtaengan. Kasla impyerno. Ha? Unay detan kaka? Apay nangegyon ti uni ti impyerno. Ay basta nariribok. Kun amin na nga da pa kay naigan na iti makapabwisit kat impyerno. Unay detan kaka? Ang mumading, iti dahil iti pagtaangan, nilangan nanang ti saan na mangayat iti music kan kanta. Saan tamot kit diya mapabasol ni nanang manong? Ngamin, saan mo't alimpyo ti panagkanta dagiti nabartek? Iso marengreng mo't adungeg. Sa bagay. Hanggang nudaddo makit uray na pintas akanta, di na kayat adinggad. Saan na nga rod akayat daytay adda birit-birit na. Tangamin umumkis ka no, akas labek-bek kalenda. Muna netan kaka. Ada ayamot umkis nga agkanta.
Agsangit lang mat ti amok nga umkis. Kasi ti ubing ang maipit kat umkis. Kasta nga rod tinangyarigan ni nanang kadagiti daddumang agkankantay ti video ke. Angam saan mo't nga amin? Saan ka no ang nasayat iti lapayag? No di kat pangbetak iti eardrum. Una dayta. Dayta nga rod pang punerarya ti kayat ni nanang. Umeditan ka ka? Ay, madi ti bagbagik. Iso adyak kayat ti makangag iti ariwawa. Awan mo't aga ariwawa bakit? Anya kitawanan. Nagbibidyo okay manin dagiti karuba. Kahit anya ko matidakas na. Ag-video ki kamad tapno saan ka nga umapal bakit? Apalaki din tinariwawa ka sa saan. Kagurgurak nga rod. Masikuranak ken marengrengak kunak manen. Sanayam ti bagi madumdumngay kanagiti napipig sa akan kanta. Kadagiti aglalaaw kunam ti idi atay sutpudno. Saan akanta ti pamayanda no di ket laaw. No anya launay ti lalaawan da, jaske. Bekas dala ti ragsak damit bakit? Inkay ngamin makiragragsak ka na kwada atap no mayat. Maaksiptar ket maayatan kanta no dagkakanta. Uray-daytan ka. Anyat ko nang nanangay din bagam day tamanong. Kinaluksaw na ka. Ay naading awan pang binoran ka ni nanang. Jakman amo kininanang. Kaslag dadamo dito'y lubong. Muni nga raw. Manipod na yanakak ket kanta akakastan ti mangmangeg kaw. Ket pagaayat kaw. Sa bagay, at damot kit di gundaway ang marengrengak mo't kadagiti agkakanta. Tama ka rengreng mata talaga. Daytoy kumamot saya atin da ngamin at agkanta. No nabartek ngamin tagkanta ka kasla makiap-apang agkanta. Siya akot kakayatak amin na kanta. Uray daytoy kanta nga inlaaw. Depende mo't kimangilaaw No kimangilaaw katay birkakak abakad. Ay, talaga amabtak ti eardrum kaw. Ngam no kimangilaaw katay nalamoyet abusais. Ay, kakayatak Nangruna pa no napinta sa palasang tiyang kanta. Unay daytan ka. Apay di mo nangag jag tagtaguob lakay. Abda ayamat. Denggem ngamin anembag atap na mom. Awan tagtagtaguaw. Sa balit ti panagdengdengag mon bakit. Nalablabos pa yan ngam tulang ti marikrik na. Naglawag adengdenggag ani ibyong tagkangkanta. Tay baraw ang samitikan kanta wano video kay. Ay, jaka mo. Basta nausam iti oran niya ang music. Silang man wano saan. Embog ka uman wano inlaaw kay kayat na. Akseptaram gamina nagiti kakasta ang musika bakit tapno maapresyar mao. Awan langatan ayamot agkanta iti daytay na inayad. O labsong kakasya nga na inayad. Saan ka tagiti bugbog kaw dita? Ay na bakit sumurot ka niti usaw tapno di ka mauday. Unay daytang kaka. Ay salbag ti day. Adaman okasyonan da Jane. Di ka na siya at tapno agparamandaman na nitagkakaima sa makan. Unang ang pagkantaan dan tumanan dagiti tao ang makapabakwar ti panagbirbir kakakda. Unay bakit? Denggam gamin anembag ti panagkanta ni Ibyong ay aggargaryuta. Unay daytang kaka. Apay di da masikuran. Bakit? Kanta ti Pasko ti kan kantaan dan udah duma. Kasampay mo ta Paskwa. Ang bulan ti Disyembre. Saya atin da ko mga ron at agkanta. Tapno na saya at mo't adenggan. Saan ka ta makatitilang ka da makapabakwar jas kay. Unay daytang kaka. Kapitan, imayak dito'y balayo ta, ada ireklamo ka sulpeng nga tao. O sino tayo tao kan apay? Ni Ibyong kapitan, nariribok akaruba. Sige, tao may kuntubagbagaan. Alaman nga rod kap, kat makamu kayon kan kwa na Ala,
Tao may kuman kitaan ti bagbaga masulpang kan nariribok. Tan mo tamang gibgibor ni ibiyaw nana. Agkan kan talaang matgayam. Kasanaw kat pasaray ilaaw na. Kaslada kagura na. Kasta talaga ti agkanta with emotion na makuna. Emotion ki didaytan. Aglalaaw. Nala, ay nakasarita ni ibiyaw. Ibagakan ko na, tas saan na una pigsaan ti agkanta. Tapno saan kaya madisturbo. Ay, man kap. Nagalas lang aro dun ti panagkangkanta na, i-microphone na pay laang. Sana pay ipigsa ti microphone. Kan ipigpigsa na pay mo ti aglaaw. Makikigtutak na daddo mga kapitan. Ay, una na itang kaka. Ala, ruaman yun ti bagbagiyo. Iti kasta panagkangkantada. Tainton dumteng ti Paskwa kada baro atawan. Kanuan niya pa dita napadang okasyon. Adu na namang yung aglaaw. Kas kada agikis ng kanta. Ay, unay daytan kaka. Ang mala, bagbagak. Saan da una pigsaan, jay mikropono da. Unay daytan kaka. Naa, pamayandan. Jay! Daytaman niya kang kanta. Kasla na danuman ato kak nga umariwawa. Unay daytan kaka. Alay, sige. Jowitan pa yung ti aso. Anya, ay unay daytan. Masuron unay di aso lakay. Denggem ket sabsabayan na jag kang kanta. Tataulan nan. Maragsakan mo't nga tadya aso ay so sabsabayan nan jag kanta. Jujuitan nan. Ay, imbag kumaan o jujuwitan nang ibagbagam. Madlaw mo't ang makapungtuton di asaw. Makasaksak malki din iti taong ariwawa ajak kay. Unay daytan kaka. Wait, okay na lang. Kapanan niya na sapsapa. Indak di tayan da ibyaw. Apa ni ibiyaw? Indak kasarita. Ta saan nakasjemot ater aramidon na. Nakarariwawa. Saan kayo na mapananang kababain? Normal tira aramidin na, ta agragrag sakit nga ron. Saan mo ta mabalin nga kanta ka, dahi tala agung mo ti makangag. Nagariwawa nga road. Masanay kay ka din nanang. Pasawit tiragrag sak na rita. Kay kayat ti kaaduan. Saan kayon amapan itayan na, ta mga no makasao iti pakaplengan talapayag yaw. Ririlakat nga rodan ti mapasamak. Sanak amapan makirire, tadamot na ko, kasaritak laeng itinasayaat. Ay, agar-aramid kayo nanang. Amok ter aramid kunakmanen, unay daytan kaka. Apay na basol ko nga ron no kanta. Di ka makaawat mat, ti kayat ko, saan mo nga ilaaw tamaday, makarengreng. Pasag nga ron ti kanta na jay, ipiksa. Madi nga ron ta makarengreng. Isu nga ron nga mayak dito, takasarita kay tinasayaat. Ngayon ton maminsan ngagkanta ka kat saan ngin laaw mo't tanasakit ti ulok kun barokong ko ti kasta pa nagkankanta. Nasasayat lang di pa nagkantak angam tay akakanarpak aguroon. Unay daytan kaka. Agkanta kayo ngamot namin tapno maapresyaryo ti pa nagkantak. Ay pulos. Jak to maapresyar ti pa naglalaaw kun umkes pa nagkanta. Ay, jak mat kaya tinyarasa sa panagkanta. O sino pa tiyang dedepa. Unay daytan ibyaw. Nay, apay ngay may ka nasapsapan iti balay na napuring. Naggapuak dit ayan da ibyong kapitan. Ta kinasaritak itinasayaat. May papanitian niya. Iti inlaaw kun inyikis apa nagkakantada. Kahit, anyat ko na ngay. Ipilit na kiidin, akas jay kanulat ta ti panagkantana. Kastoy lang ngay. Yan ta ngay adamat curfew tayo nga ginggalang iti alas 10 ti panagkanta. Saan dalatan nagaramat iti microphone no saan na makontrol ti kapigsa ti kantada. Bagaag tumanen. Nasaysaya at pay nga agpaysaw, nga awan mikropunodan nga agkanta. Ngamin nakapigpig sa langarudan ti panagkantada,
Ipigsada pa'y ti mikropono, sadan to pa'y laikan iti eko anak apigpigsa. Unay daytan kaka. Diyak kaya tapagririryan nyo na itabanag. Tati panagkanta ke tragarsak. Ang di kay matanagan na napuring. Ta kasarita ka na yung bag ni Ibyong. Tumngagmat kanyak na dyan. Masapol apag sinabatan nyo na iti pambanag. Tapno awan rumswa ariri. Kapitan. Kisaya na lakad iti volume ti panagkanta na okay na dyan. Din kay kiti makikanta mata. Tapno naragsak kayo amin. Ay, saan ka na usum iti kakasta, kapitan? Alakad, enjoyin nyo lahat ang aruda na denggan, nagiti agkakanta. Majority matimayat iti tayta. Ang madimet ay inlaaw kada inyikis. Sa bagaak idaamin. Iti kasta, awan parikot. Ay, nagagyaman unay kapitan. Awanan yaman na, nana. Basta jak kaya taday tabanag ti pagririryan nyo. Kapitan. Unay day tangkaka. Nanapuring kan Ibyong, pag kinaawatan nyo day tabanag, tapno naragragsak ngagpaiso ti panagkinarubayo. Awan kas ti agkinaawatan. No ragsak ni Ibyong ti agkanta, denggan nyo latan, nanapuring. Kano matitilang mat ni nanapuring, kisayam masit ti volume mo pagayam Ibyong. Iti kasta, agsinabat kayo, ket agbalin anaragsak ti amin. Ditan gagayem, kinagibusan ti pakasaritaan anapauluan. Makareng-reng. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panagtarabay.